Moin tohoop. Ja, vandagen is dat en beten an'n Regen, aver ik mutt jo trotzdem noch en Geschichte ut den Sommer vertellen. Ja, as dat so richtig heet weer, dor weer ik nämlich just mit usen Pastor un mit den Börgermeister ünnerwegens. Ja, un irgendwann mussen wi us ok jo eenfach mal so'n beten afköhlen, ne? Un denn sünd wi eenfach splitterfasernackt, sünd wi dor denn in'n Kanal rin hüppt, ne? Ja, un mit mal hool dor so'n Bus an mit en ganzen Koppel Landfroen. Ja, ji harrn mal den Börgermeister un den Pastor sehn musst. De beiden, de hebbt sik denn foorts hier de Hannen vörholen un denn sünd de dor utneiht. De hebbt denn schüren laten rin in'n Busch. Ja, un ik ganz seelenruhig. Ik hebb denn blots hier de Hannen blots so vörmaakt un bün ganz seelenruhig an de Landfroen vörbi. Un as de beiden mi denn woller sehn hebbt, dor hebbt de denn seggt: „Ja, Minsch, wie kunnst du dat denn maken?“ Ik segg: „Ja, ik weet jo nich, wie dat bi jo is, ne? Aver bi mi erkennt mi de Froolü meistens immer blots an't Gesicht.“ Ja, in dissen Sinn, ik wünsch jo noch 'ne moje Tiet. Bit bold mal. Jo'n Buur Decker.